Korona vairasottú añára nizoré keéngorí hefazot gorí fari? Ó añár Rohingya bái bondú ókkol, añár nam óilde Cófikur Rohman. Aññí onoráre flu hoóde thándir vairas íbattú ar noya korona vairas íbar hótorattú keéngorí añára nizoré hefazot goijjúm, yíanor babote hotá hoiyúm. Becá-becí zoruri goríbar sissán óilde onorár átoré sábon diyoré egozá egozá dúi felaibán. Mehérbani goríyoré onorá górot aái baade, baáre kélar baade, fottí hánar age ar thatthittú aái baade átoré bicí bála goríyoré dúi felaibán. Bicí gorí sábon lagaiyóre onor átoré bála gorí dholon. Yar baade faní loiyóre bála gorí dúi felon. Eçé keéng-keéng gorí dúiyoré dahár yíanoré mano. Onor átoré sábon adde faní diyoré dúon. Sábonoré onor átor agagura bórái felon. Oñlor cére-cére dholon. Buijjó oñloré dholon. Onor átoré dholon. Onor átoré sáf faní diyoré dúon. Ekkán ticú yáto toóila diyoré onor átoré fúa gorái felon. Hosora áte onor muk, nak ar sugóre nosúiyon. Añár Rohingya bái boináin ókkol, aññí onoráre ziín-ziín hoiyí íinoré mehérbani gorí onorár maa-baf, bái boináin ar fúañijja-añijja ókkolór fúañti cíyar gorón, yáto tarár hañsé foóñsai don.